Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws uas twb los ntseeg tus Tswv Yexus. Peb muaj coob leej ntau tus peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, tab sis muaj coob leej ntau tus ua siab me siab yau, tseem ntshai ntshai txoj kev los ua khawv koob phem tuaj rau yus. Yog li ntawd tig rov qab los peb yuav los mloog ua ke saib ib tug ntseeg rov qab mus ua khawv koob tsawv nws ho zoo li cas thiab nws puas pab tau. Tig rov los peb mloog ua ke txuas ntxiv mus tom ntej. Ntawm no peb yuav los tham txog ua khawv koob thaum peb xav hais tias peb tus mob ntawd zoo li yog luag ua khawv koob lossis ua txawv yeeb tej los hais, luag ua dab tuaj tom tej los hais li ntawd. Tab sis hnub no peb los mloog ua ke saib ho zoo li cas. Ib, nyob rau ntawm no Vajtswv txoj lus hais tias tsis txhob rov qab mus teev dab, tsis txhob rov qab mus saib yaig, tsis txhob rov qab mus pe dab pe mlom. Yog peb ua li ntawd yuav tsis haum Vajtswv siab. Vajtswv txoj lus hais tias kuv ntxub cov neeg no heev vim lawv tsis cia siab rau kuv, lawv ua li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias cov neeg no tsis muaj hnub yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws uas yog lub ntuj ceeb tsheej. Tsis tas li ntawd xwb, peb pom tau hais tias peb cov ntseeg niaj hnub nim no, cov uas pheej raug luag ua khawv koob, twb yog vim nws tsis muaj kev ntseeg. Txhais tau hais tias nws tsis muaj ib qho kev ntseeg me me pab tau nws tus kheej. Peb pom txuas ntxiv hais me me hais tias kev ntseeg pab tau nws tus kheej zoo li cas. Peb pom txuas ntxiv nws muaj kev ntseeg, nws tsis tau ua ib yam dab tsi txhaum txij thaum nws ua kev cai raus dej mus txog thaum nws txoj sia tu, mas nws thiaj li yuav kov yeej thiab nws thiaj li yog tus neeg uas tsis tau ua ib yam dab tsi thiab nws muaj kev ntseeg. Xws li peb pom niaj hnub nim no muaj tseeb nyob rau hauv pawg ntseeg hauv txhua tus ntseeg uas peb tau raug mob raug nkeeg, peb los mus tham txuas ntxiv saib zoo li cas. Qhov ob tuaj, peb cov ntseeg niaj hnub nim no peb ntseeg tsis zoo, mas peb zoo li no: ib nyuag muaj mob txawv txawv, mob yam tes yam taw, mob pob txha, mob hauv siab, mob ib ce, ces peb txawm cia li ntshai tias ua cas mus tsum tsis pom muaj mob, ces peb txawm cia li xav tias ub ntshe raug dab lawm es peb thiaj li tsis pom mob nyob qhov twg. Ces peb mus kho ib niag ob zaug, ib zaug peb zaug plaub zaug tsib zaug tsis zoo, ces peb txawm cia li hais tias ab ntshe kuv raug lawv ua khawv koob lawm lauj. Ces peb cia li mus thov tej kev txwj laug uas txawj ua khawv koob, txawj saib tsawv, paub tsawv, lossis paub tsawv dab lossis paub tsawv qe saib puas yog luag tej ua rau yus. Thaum yus xav li ntawd ces yus cia li mus ua txhaum thiab cia li mus tsawv qe lawm. Txij li no mus peb cov ntseeg mas peb pheej ua li no txuas ntxiv li, tsis muaj leej twg yuav tawv tau. Peb hais txog qhov hais tias tus neeg tawv tau zoo li cas. Yog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, txawm luag yuav ua txawv yeeb ua khawv koob tua koj los tawv kom dhau, txhob mus ua txhaum, txhob mus tsawv qe, txhob mus tsawv moj zeeg, txhob tig rov qab mus tsawv li, txawm ciaj thiab tuag ntseeg rau Vajtswv lawm, ua siab ntev tuag pub rau Vajtswv tawv kom dhau tej ntawd, koj thiaj yog tus ntseeg thiab tiv tau txhua yam. Vajtswv txoj lus tias tus ua siab ntev tiv tej ntawd mus txog hnub tus Tswv rov qab los, tus ntawd yuav tau txoj sia. Yuav muaj ntau yam raug rau koj, tiam sis yuav tsum tawv tau, pub koj txoj sia rau Vajtswv tiag tiag, mas koj thiaj li yuav tiv tau. Tab sis yog hais tias ib nyuag mob mas peb cia li mus tsawv, mas peb yog tus uas twb poob kev txhaum lawm, yog tus uas twb tig rov qab mus teev dab lawm, yog tus uas twb kom dab los tshawb los nrhiav hauv koj lub cev no saib puas yog, mas koj ua li ntawd yuam kev 100% txoj kev ntseeg lawm. Peb pom zoo li no thiab. Qhov peb tuaj, txoj kev ntseeg uas no peb mus tsawv ne, nws puas zoo thiab? Nej sim ho hais tshwm saib puas zoo thiab. Kuv pom txhua tus uas ntseeg tau mus tsawv los nws yeej tsis zoo li na. Yog hais tias nej mus hais tsis tau tus neeg ntawd tuaj thim, ces nws yeej tsis zoo li na. Yog tias nej tsis ua zoo hais, nej tseem ua tej yam phem thiab ces tus neeg ntawd yeej tsis quav ntsej nej, yuav raug mob tag mus txog hnub tuag. Tab sis peb yuav tsum paub hais tias puas yog tiag thiab no yog. Cov neeg ua khawv koob no lawv kuj muaj ntau tus kuj txawj ntxias nyiaj noj thiab, ib zaug twg lawv yuav ua rau nej los yuav tsum yog tau nyiaj thiab mas lawv thiaj li ua. Txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas tsuas yog cov neeg uas qhia Vajtswv txoj lus lawv thiaj li qhia khoob khoob xwb, tab sis txhua yam uas ua los ntawm qub kev cai lossis txoj kev cai tshiab uas tseem ua dab mas yuav tsum yog tau nyiaj xwb mas thiaj li ua. Xws li ib nrab neeg mas lawv ua khawv koob thim lossis lawv los mus tsawv li no, yus mloog lawv hais xwb yus yeej paub hais tias tus neeg ntawd los yeej paub tej khawv koob uas lawv ua tuaj ntawd thiab, vim lawv hais yeej yog kawg li lawm, vim tus neeg ntawd los yeej kawm thiab nws thiaj li paub ua li ntawd thiab. Xws li peb pom ib txhia neeg lawv tsawv mas cov neeg ruam ruam mas lawv tsuas tuav tus ntawd lub npe xwb yom, tab sis mas ib txhia lawv ho tsawv mas lawv ho hais txawv txawv thiab yom. Cov neeg tsis paub mas lawv pheej mus thov cov neeg no tuaj ua khawv koob lossis tsawv tej qe ntawd kom saib puas pab tau tus mob. Tab sis raws li kuv pom, yog hais tias koj mus thov lawv koj muab nqe tsis txaus lawv yeej pab tsis tau tus neeg ntawd li. Koj haj tseem rov qab mus lob ntshab los koj plaub hau ib yam li Vaj Lug Kub hais, koj rov qab mus teev dab los dab haj tseem yuav rov los coob dua los noj los haus ntawm tus neeg ko thiab. Mas twb yog vim li no peb cov ntseeg uas kev ntseeg yau yau es ntshai ntshai tuag mas ib nyuag mob mas peb tias, o, kuv raug txawv yeeb lauj, kuv ua li no ntshai tuag them ntshai kuv mus teev dab lauj, mus lawv pab ua khawv koob lauj, mus nrhiav tshuaj qhwv lauj, ua tej yam xws li uas txaus txaus ntshai lauj. Twb peb txoj kev ntseeg tsis ruaj yom. Kuv pom tau ntau zaug peb cov tib neeg uas tau raug mob mus tsum tej hauv tej tsev tshuaj tsis pom na, peb los peb cia coj ib co zoo ntawd na yom. Nej tawv tsis txaus nej txoj kev ntseeg, nej tsis cia pub rau Vajtswv tab sis nej tsuas ntshai tsam nej txoj sia tu xwb. Vajtswv txoj lus tias tus uas ntshai nws txoj sia tu, nws txoj sia yuav tu. Muaj tseeb, cov neeg uas ntshai txoj sia tu nws yuav tu mus tiag. Txhua tus uas ua khawv koob li ntawd thiab rov qab mus tsawv tsis muaj tus yuav dim. Tab sis tsuas yog tus uas yeej tsis raug luag tes es nws cia mob nws ua rau nws tej cev nqaij daim tawv muaj mob muaj nkeeg es nws pheej ua siab ntev tiv nrhiav tshuaj kho mas cov ntawd nws yuav tau txoj sia thiab nws yuav nyob ntev mus. Tab cov neeg uas nws tau raug mob es nws xav li ntawd mas nws pheej nrhiav cov neeg ntawd los kho, kho kho thaum kawg nws muab nyiaj tsis txaus thiab tsis zoo ces nws muab nyiaj tsis txaus ces cov neeg ntawd kuj cia li rov qab tuaj ua rau kom tus neeg ntawd rov qab mus kho ntawm lawv dua xwb. Twb yog peb mus lob ntshab los plaub hau mas zoo li ntawd. Yog li ntawd peb cov ntseeg txhob ua li ntawd, txhob rov qab mus ua khawv koob tsawv dua li ntawd. Tso txoj kev no tseg thiab hloov dua tshiab, txhob niaj hnub rov qab mus ua li ntawd. Nej sim xav saib txhua tus uas pheej mus tsawv li ntawd puas zoo thiab? Yeej tsis zoo li. Ua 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 tag nws cia li tso lub ntiaj teb tseg. Yog li ntawd yus txhob mus ua txhaum, yus yuav tsum cia Vajtswv ua tus coj. Vajtswv pom zoo tias koj tuag ces tuag mus xwb, Vajtswv pom zoo tias nyob ces nyob xwb. Txoj sia ntawd muab pub rau Vajtswv, tus neeg ntawd muab pub rau Vajtswv, es Vajtswv thiaj li hlub yus tsev neeg, pab yus tus kheej. Qee zaug peb txhua tus thiab peb cov ntseeg los pheej niaj hnub tseem mus ua tej khawv koob ntawd, twb ntseeg lawm los haj tseem mus saib tsawv rau luag tej. Peb cov ntseeg mas kuv tsis nyiam qhov no, ua rau peb txhua tus uas twb ntseeg muaj lub npe tias ntseeg tab txawm pheej ua khawv koob. Ib nyuag muaj mob mas lawv tuaj thov mas yus tias kuv paub, yus tsawv khawv koob rau luag. Yus tseem ua ntawd mas luag twb paub hais tias tus neeg no lam ntseeg lub ncauj xwb, lub siab yeej tsis muaj Vajtswv tiag tiag, tsis rau siab ntseeg tiag tiag. Nws tseem ua nyuj nyas tias nws tseem ua dab ib ntsab nws haj tseem ntseeg ib ntsab. Mas peb hloov tej yam no, kev ntseeg tsis yog yooj yim. Nej txhob xav tias ntseeg lawm ces ua li cas tau tab ua tsis tau. Kev ntseeg tsis yog yooj yim rau peb sawv daws lam tau lam ua. Yog li ntawd kev ntseeg txhob sib tsawv li ntawd lawm, tso txoj kev no tseg pub rau Vajtswv thiab hloov peb tus kheej ua lub neej dawb huv pub Vajtswv. Nyob zoo.